encuentra el espacio, le digo. Ha hecho goles de área a área. Y afortunadamente Pablo Torres estuvo ahí atento. Acá vamos a ver el zurdazo de Pato Ruiz, ¿no? Ay, además Torres, lo tiene ahí a Jonathan Reyes adelante. Qué difícil, pero bien por Torres. Intentaba rematar de zurda, no podía, ya la recupera Gándara, pero a medias. Otra vez Gándara aguantó la falta y sigue. Bien por Pato Ruiz. Qué bueno el pase, atención con el matador, pisa la pelota. Ahí está el Mago Muñoz, otra vez Uquillas, pisa, sigue Uquillas. Bien por Pérez, buena la marca de la lechuza. Román